A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Yie se Zeux Jiem En oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se ndau wuov gorngv taux zorng jienv mborqv jaax nyei waac ginc souv wuonv. Yiem E^fe^so 6 zaang 14 mingh taux 17 yiemc oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi oc. E^fe^so 6 zaang 14 mingh taux 17 yiemc. Hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houx hlaang sai jienv jaaiv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daapc. 16 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih se hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en. Weic naaiv yie mbuo ih hnoi yiem naaiv souv jienv meih nyei nza'hmien. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei lingh wuonh, koi yie mbuo m'zing duqv buatc, duqv haiz, duqv muangx haiz naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac, yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz, yaac dorh daaih longc, dorh daaih an jienv fai zoux yiem ganh nyei maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv haih zorng jienv mborqv jaax nyei waac ginc, weic haih souv duqv wuonv dongh taux hiuang orqv nyei hnoi, haih borngz duqv hingh mienv nyei hungh, Saadaan. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong, yaac lengc jeiv ih hnoi yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie, haih buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, zunh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun mienh muoz-doic dongh yiem ih hnoi muangx haiz nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv buangh, duqv buatc, duqv haiz, duqv hiuv, duqv sienx, yaac duqv zipv Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei baengh orn yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih korv-lienh yaac dorh yie haih maaih waac daaih gorngv daaih mengh nyei bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv, yaac benx Ziouv Singx Lingh nyei zien leiz, bun haih tengx duqv mienh muoz nyei hnyouv lingh wuonh haih souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Ziouv aac, yie jouh meih, kaux meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo buatc taux Baulo duqv nuqv jienv bun mbuo hiuv taux mbuo se hnangv janx-baeng, dongh oix zuqc mborqv jaax, oix zuqc mborqv lingh wuonh nyei jaax. Naaiv norm fangx se beiv taux mbuo lingh wuonh nyei jauv. Baulo dorh daaih beiv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh se hnangv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu nyei baeng, dongh caux Saadaan caux win-wangv mborqv jaax. Weic naaiv mbuo cingx daaih zuqc zorng mborqv jaax nyei waac ginc. Zorng mborqv jaax nyei waac ginc maiv bun Saadaan haih hoic duqv mbuo nyei sienx fim, haih hoic duqv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac ginc se maaih haaix nyungc? Da'yietv, yiem E^fe^so 6 zaang 14 yiemc. Hnangv naaic, souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux houx hlaang sai jienv jaaiv. Mienh muoz-doic, naaiv se Baulo fai Tin-Hungh kuinx Giduc mienh. Hnangv naaic, meih hiuv duqv meih caux Saadaan mborqv jaax, meih hiuv duqv meih maiv zeiz caux baamh mienh, meih hiuv duqv caux orqv haic nyei win-wangv se mienv nyei hungh. Hnangv naaic, meih hiuv liuz, oix zuqc haaix nor zoux? Oix zuqc souv wuonv maah! Mienh muoz-doic, meih hiuv liuz meih zuqc souv wuonv maah! Hnangv haaix nor souv duqv wuonv? Se kaux zien leiz, se zorqv Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei waac ginc zorng jienv souv wuonv. Longc zien leiz zoux houx hlaang sai jienv jaaiv. Zien leiz zoux houx hlaang, Giduc mienh maaih nyei zien leiz se yiem Tin-Hungh daaih longx haic nyei zien leiz, bun mbuo haih souv duqv wuonv. Mbuo souv duqv wuonv se weic mbuo maaih maengc yiem zien leiz. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu se benx zien leiz, maiv zeiz jaav, maiv zeiz nduov, maiv zeiz guv guaix, mv baac benx zien nyei jauv. Weic naaiv Matv^taai Sou 5 zaang yiem 37 yiemc gorngv, Meih kungx oix gorngv zaqc zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hiuang orqv wuov dauh daaih ni zien leiz. Zeiz fai maiv zeiz? Se gorngv naaiv se zien leiz, Tin-Hungh nyei zien leiz se bun Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux mbuo nyei zuiz. Haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se zien leiz. Liuz zipv ninh nyei mienh duqv benx ninh nyei naamh nyouz, maaih qaqv hingh jiex Saadaan. Naaiv se zien leiz. Hnangv naaic deix zien leiz meih oix zuqc nanv wuonv, souv wuonv, kaux wuonv, maiv dungx bungx guangc, haih bun meih souv duqv wuonv, haih borngz duqv hingh Saadaan guv guaix nyei jauv, ngongh baeqc nyei jauv, haih nduov meih nyei jauv, gorngv meih maiv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh maiv hnamv meih, fai ndongc wuov meih waaic haic meih, Tin-Hungh maiv a'hneiv, ninh maiv haih hnamv meih. Naaiv deix jaav nyei jauv, nduov nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih souv wuonv yiem zien leiz nyei fai? Ging-Sou nyei waac se zien leiz. Hnangv naaic, zien nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih maengc zien zeiz fai maiv zeiz, naaiv se gorngv taux mbuo ziepc zuoqv nyei, mbuo nyei maengc duqv ziepc zuoqv caux Tin-Hungh nyei fai? Duqv maaih maengc zien nyei fai yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien? Dongh biux mengh bun mienh duqv buatc gorngv mbuo nyei maengc za'gengh yangh horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Da'nyeic norm wuoqc ginc se yiem 14 ga'setv mueiz ninh gorngv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaav buang jienv la'kuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaav buang jienv la'kuotv weic haaix diuc? La'kuotv se longc jienv haic zeiz nyei fai? Se gorngv la'kuotv maiv maaih hlieqv-jaav buang nor, mienh longc nzuqc haih baqv zuqc, haih daix zuqc hungh hec, weic zuqc mba'nziu haaix nyungc yiem la'kuotv. Mbuo nyei maengc se yiem naaiv la'kuotv. Hnangv naaic se gorngv maiv maaih hlieqv-jaav buang jienv nor, hungh hec haaix nor, haih daic, haih zuqc win-wangv hoic. Zoux horpc nyei jauv se zien leiz caux zoux horpc nyei jauv benx longc jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo zoux horpc nyei jauv haih goux beu jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac caux zoux zuiz ni, mv zeiz zoux horpc nyei jauv, aengx zoux jienv zuiz mingh nor, hnangv naaic mbuo maiv maaih hlieqv-jaav. Bun cing mbuo mv maaih zoux horpc nyei jauv benx hlieqv-jaav buang jienv mbuo. Hnangv naaic Saadaan haih bieqc mbuo nyei maengc, haih hoic mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz, bangc zuiz haih hoic mbuo nyei maengc, fai bangc mbuo hnyouv pien fai zoux maiv zingx nyei jauv, zoux saeng-eix mv baac maiv zingx fai zoux maiv horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc taux sienx Ziouv nyei mienh ziex dauh laengz gorngv benx Giduc mienh mv baac zoux saeng-eix maiv ziepc zuoqv, fai zoux haaix nyungc maiv zien, maiv zoux horpc, bingx jienv zoux nyei jauv. Se gorngv hnangv naaic, meih nyei maengc gunv zoux deix jauv gunv hoic meih, maiv haih bun meih haih souv duqv wuonv, weic zuqc meih nyei la'kuotv hnangv jangx tong mi'aqv. Saadaan haih baqv duqv meih nyei la'kuotv, mienh muoz-doic. Mbuo cingx daaih buatc sienx Ziouv nyei mienh maiv duqv yangh longx zien leiz, maiv duqv zoux horpc Ging-Sou nyei waac, maiv duqv ei jienv zien leiz fai zoux horpc nyei jauv, gunv zoux gunv lauh, naaiv deix jauv oix hoic zuqc ninh mbuo. Naaiv deix jauv oix benx hlaang hlopv zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh. Mienh muoz-doic, yie maiv haih gorngv meih zoux horpc fai maiv zoux horpc. Meih maiv haih gorngv yie, gorngv yie zoux horpc fai maiv zoux horpc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh zungv hiuv gorngv mbuo zoux nyei jauv se hnangv haaix. Mbuo mouz laanh mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zungv hiuv gorngv mbuo zoux horpc fai maiv horpc. Tin-Hungh ganh oix dingc. Liuz ziangh hoc oix bun mbuo hiuv gorngv wuov dauh mienh nyei zoux nyei jauv se hnangv haaix, wuov laanh mienh sienx Tin-Hungh nyei jauv se hnangv haaix, ninh duqv ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh hnangv haaix. Ziangh hoc jiex mingh ziouc biux mengh wuov dauh nyei ziangh maengc. 5 hnyangx, 10 hnyangx faaux maengx, 20 hnyangx faaux maengx, ziouc biux mengh taux wuov dauh mienh za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux horpc nyei fai, fai maaih haaix nyungc ninh zoux jienv zuiz, siou jienv ninh nyei ziangh maengc maiv kangv nyiemc zuiz nor, 5 hnyangx, 10 hnyangx faaux maengx, wuov nyungc zuiz zuqc biux mengh cuotv daaih bun hiuv duqv gorngv wuov laanh mienh maiv zoux horpc. Weic naaiv ninh maiv maaih hlieqv-jaapv buang jienv ninh la'kuotv. Liuz, naaiv deix jauv hoic zuqc ninh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc Yu^ndaatc nyei fai? Gan Ziouv Yesu 3 hnyangx, caux Yesu, muangx Yesu njaaux, caux sai-gorx mbuo juangc jienv nyanc juangc jienv hopv, mingh zunh kuv fienx, mingh muangx doz, mingh njaaux, zoux fin-saeng, zoux gong-zoh. Mv baac ninh maiv zoux horpc. Ninh nyei hnyouv hnamv taux zinh nyaanh gauh camv. 3 hnyangx setv daaih, ninh nyei hnyouv mbeux cuotv maaic Ziouv Yesu, weic zuqc ninh maiv duqv zoux horpc. Taux ziangh hoc naaic deix zuiz mbeux cuotv daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo tov Tin-Hungh Singx Lingh tengx mbuo, bun Singx Lingh zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Meih maiv zuqc mangc haaix dauh, maiv zuqc mangc ganh dauh, oix zuqc mangc mbuo ganh. Gorngv mbuo ih hnoi mbuo nyei maengc duqv zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv fai? Maaih haaix nyungc dongh mbuo zoux maiv horpc maaih nyei fai? Maaih haaix nyungc dongh mbuo corc bingx jienv maaih nyei fai? Mienh maiv hiuv, mv baac se gorngv Tin-Hungh hiuv nyei, mienh muoz-doic. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bangc Ziouv Yesu nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx bun mbuo guangc zuiz, nzaaux nzengc mbuo nyei maengc, bun mbuo zoux horpc. Weic haaix diuc? Weic bun mbuo haih souv duqv wuonv, weic zuqc zoux horpc nyei jauv oix goux beu jienv hnangv hlieqv-jaapv beu jienv mbuo nyei la'kuotv, mienh muoz-doic. Da'faam nyungc mborqv jaax nyei wuoqc ginc, yiem 15 yiemc, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh dangc. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx. Da'faam norm wuoqc ginc se zunh baengh orn nyei kuv fienx. Zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux hnangv heh dangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv, zunh kuv fienx nyei zaux se nzueic haic. Cuotv mingh zunh kuv fienx nyei zaux se nzueic. Baulo daaih nuqv jienv gorngv zunh baengh orn nyei kuv fienx se hnangv dongh mbuo souv wuonv nyei dorngx benx heh dangc bun mbuo maiv ndorpc, maiv piatv, maiv yangh pien, yangh zien leiz yiem Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv longc jienv haic, zanc-zanc liuc leiz ziangx, souv wuonv yiem sienx fim, souv wuonv yiem kuv fienx gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, maaih ziex dorh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh fai zunh kuv fienx nyei mienh, mingh zunh kuv fienx zoux mingh zoux daaih haaix nor maiv zeiz zunh Ziouv Yesu Giduc, maiv souv wuonv yiem kuv fienx gu'nyuoz. Zoux mingh zoux daaih zinh nyaanh nyei jauv, zoux mingh zoux daaih mengh dauh nyei jauv, zoux mingh zoux daaih ndau wuov mienh oix mienh ceng nyei jauv, zoux mingh zoux daaih haaix nor, naaiv deix jauv hlopv zuqc, zoux bun sienx Ziouv nyei mienh fai zunh kuv fienx nyei mienh maiv duqv souv wuonv yiem zien leiz, maiv duqv souv wuonv yiem kuv fienx zoux gorn-ndoqv. Liuz haaix nor zunh ganh nyei maengc, zunh ganh ndau wuov nyei sienx fim, gorngv ninh maaih sienx fim hnangv haaix, ninh zoux haaix nyungc bun Tin-Hungh, taaih ganh nyei maengc, taaih ganh gauh hlo Tin-Hungh, gauh hlang Tin-Hungh. Cuotv mingh zunh kuv fienx mv baac mienh kungx muangx haiz ninh zoux nyei jauv, maiv haiz caux Ziouv nyei kuv fienx gorngv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mienh hnangv haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv maaih heh beiv taux mbuo nyei maengc, janx-baeng se gorngv maiv daapc heh, aqc duqv souv duqv wuonv zeiz nyei fai? Norm baav dorngx mbiaangc, maiv heh se haaix nor, souv maiv wuonv, haih ndorpc. Hnangv naaic fih hnangv nyei, se gorngv beiv taux lingh wuonh, se gorngv mbuo maiv maaih kuv fienx, kuv fienx zien leiz, kuv fienx se gorngv taux Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, nangh daaih hingh jiex zuiz bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, naaiv zoux gorn-ndoqv wuonv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, cingx daaih maaih ih jaax hnoi njaaux jaav nyei gorngv, o, mbuo sienx nyei mienh oix zuqc butv zoih, butv zoih. Liuz mienh kungx zimh lorz butv zoih nyei jauv, butv zoih bun cing maiv maaih sienx fim. Tin-Hungh mv ceix fuqv meih maiv maaih sienx fim, sienx liuz Tin-Hungh maiv maaih baengc. Naaiv deix se jaav, naaiv deix maiv zeiz kuv fienx. Cingx daaih haaix nor ninh mbuo nyei lingh wuonh maiv wuonv, zoux mingh zoux daaih zuqc nduov. Weic naaiv ih jaax hnoi mbuo mangc YouTube, Facebook, mbuo mangc ih jaax hnoi zunh kuv fienx nyei mienh, maaih buangv nzengc naaiv lungh ndiev, maaih ziex nyungc njaaux jaav nyei jauv cuotv daaih yiem ih jaax hnoi weic haaix diuc? Weic zuqc maiv duqv zunh baengh orn nyei kuv fienx, maiv duqv longc kuv fienx zoux heh daapc, souv maiv wuonv, liuz piatv mingh, ndorpc mingh, mingh gan ganh nyungc nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc fih hnangv nyei hnamv taux naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, oix zuqc longc kuv fienx longc jienv. Meih ziex zaah mangc gaax, yiem mbuo zoux nyei gong fai mbuo zunh nyei kuv fienx, fai mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo fai mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz yaac baac, zunh doz nyei waac, jouh joux waac fai zunh doz nyei waac maaih gorngv taux kuv fienx nyei fai? Gorngv taux Ziouv Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz nyei fai? Naaiv maiv dungx bungx ndortv. Se gorngv mbuo bungx ndortv, zoux bun mbuo haih pien, haih ndorpc, haih leih go Tin-Hungh nyei zien leiz. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh, maiv dungx bun yietc dauh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx liuz, guangc Ziouv nyei kuv fienx. Weic zuqc kuv fienx zoux heh daapc bun mbuo souv duqv wuonv, bun mbuo zoux gorn-ndoqv yiem mbuo nyei sienx fim, yiem mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv. Mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo nanv wuonv Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se da'faam norm wuoqc ginc. Da'feix norm wuoqc ginc dongh Baulo fin-saeng fiev daaih, Tin-Hungh oix bun mbuo zorng jienv weic bun mbuo haih mborqv duqv hingh Saadaan, haih souv duqv wuonv se yiem 16 yiemc Ging-Sou gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv, ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang. Oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih. Naaiv se benx da'feix nyungc wuoqc ginc. Longc sienx fim zoux torngv-baaih weic haih mietc Saadaan nyei forng. Saadaan nyei forng maiv zeiz ba'tong nyei forng. Saadaan nyei forng maiv zeiz dongh mbuo buonv hnav buonv norqc nyei forng. Weic zuqc mbuo buonv hnav buonv norqc nyei forng se yiem hlauv sunx daaih zeiz nyei fai? Mv baac Saadaan nyei forng maaih douz nyei, mienh muoz-doic, buatc jiex nyungc forng fai? Loz-hnoi ninh mbuo buonv nyei forng, ninh mbuo hietv jienv douz weic haaix diuc? Buonv mingh taux haaix maiv daan baqv hnangv, aengx buov jienv mingh, aengx gauh henv ba'tong nyei forng, weic zuqc ninh maaih douz, deic nyuoqc nyei douz. Mienh muoz-doic, naaiv se Saadaan nyei forng, gamh nziex haic, zeiz nyei fai? Hnangv naaic se gorngv meih maiv maaih haaix nyungc zoux torngv-baaih haih torngv duqv Saadaan nyei forng nor, buonv cuotv daaih mbu'ziex dauh daic nzengc aqv. Ging-Sou beiv hnangv naaiv. Saadaan hnangv mbuo zuov biomz buonv norqc nyei mienh. Ninh maaih forng, ninh nyei forng maiv zeiz hnangv hlauv nyei forng dongh mbuo longc buonv norqc nyei forng. Mv baac ninh nyei forng se maaih douz nyei. Hnangv naaic ninh buonv zuqc meih nor, buonv zuqc yie nor, hnangv nor, ziouc zieqc, ziouc hoic, ziouc huv nzengc, mbuo zuqc mietc aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv Saadaan nyei forng ndongc naaic waaic, ndongc naaic wuov hoic mienh, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh bun ziangx nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Naaic se sienx fim. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maiv daan mbuoqc naaiv, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv-baaih nanv jienv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, mienh muoz-doic aac. Sienx fim zoux mbuo nyei torngv-baaih. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, sienx fim zoux mbuo nyei torngv-baaih nanv jienv. Se gorngv mbuo nanv jienv Ziouv nyei sienx fim, mbuo nanv jienv torngv-baaih naaiv nor ziouc haih mietc nor, hiuang orv wuov dauh maaih douz nyei forng-cang haih mietc, mienh muoz-doic, haih mietc, haih mietc, haih mietc, hingh jiex, hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh, hingh jiex Saadaan nyei forng. Maiv gunv maaih douz ndongc haaix hniev deic nyuoqc nyei douz, mv baac Tin-Hungh nyei wuov torngv-baaih dongh bun mbuo nanv jienv nyei sienx fim haih mietc nzengc deic nyuoqc nyei douz, haih mietc nzengc Saadaan nyei douz. Maiv maaih haaix norm forng dongh Saadaan buonv cuotv daaih haih hoic zuqc mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, weic zuqc mbuo maaih sienx fim. Mbuo nyei sienx fim se yiem haaix? Se sienx kaux Ziouv Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, sienx Yesu guangc mbuo nyei zuiz, sienx gorngv mbuo daic mingh ih zanc ziangh jienv maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, sienx gorngv mbuo duqv njoux duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se sienx fim. Weic naaiv nyungc sienx fim zoux mbuo nyei torngv-baaih. Naaiv nyungc zoux sienx fim tengx mbuo haih hingh jiex Saadaan dongh maaih douz nyei forng, mienh muoz-doic aac. Se gorngv mbuo maiv maaih naaiv nyungc sienx fim, mbuo maiv haih hingh jiex, maiv haih hingh jiex. Dauh dauh zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Dauh dauh zuqc Saadaan hoic, zuqc Saadaan buonv forng-nzopv buov. Mv baac mbuo duqv hingh jiex weic zuqc sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih nyei sienx fim hnangv haaix? Meih nyei sienx fim haih benx torngv-baaih dongh ngaengc jienv Saadaan nyei fai? Aa^ndam caux Ewaa zuqc Saadaan nyei forng buonv nzopv zuqc. Weic naaiv cingx daaih zoux bun ninh mbuo guangc Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, liuz mingh muangx Saadaan, zoux bun ninh mbuo maiv maaih sienx fim, maiv sienx Tin-Hungh nyei waac, liuz mingh sienx Saadaan nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih sienx Tin-Hungh nyei waac fai? Meih kaux Tin-Hungh nyei waac fai? Se gorngv meih kaux Tin-Hungh nyei waac, meih sienx Tin-Hungh nyei waac, bun cing meih maaih sienx fim. Mv baac se gorngv meih guangc Tin-Hungh nyei waac, maiv sienx Tin-Hungh nyei waac, bun cing meih haaix nor maiv maaih sienx fim. Hipv^lu 11 zaang da'6 yiemc gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Se gorngv maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv duqv mengh haic nyei. Se gorngv maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Se gorngv meih maiv maaih sienx fim, Tin-Hungh maiv a'hneiv meih nyei maengc. Tin-Hungh a'hneiv meih, a'hneiv yie, weic zuqc mbuo maaih nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh maiv zeiz a'hneiv meih weic zuqc meih benx kuv mienh. Tin-Hungh maiv zeiz a'hneiv meih weic zuqc meih zoux longx, maiv zeiz. Tin-Hungh maiv zeiz a'hneiv meih weic zuqc meih muangx waac, maiv zeiz. Mv baac weic zuqc mbuo maaih sienx fim ndaangc. Sienx fim se zoux gorn-ndoqv, mienh muoz-doic. Sienx fim se zoux gorn-ndoqv dongh bun Tin-Hungh a'hneiv. Liuz mbuo zoux nyei kuv sic, Tin-Hungh a'hneiv weic zuqc mbuo maaih sienx fim ndaangc. Hnangv Apc^laa^ham maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei zien leiz. Apc^laa^ham maaih sienx fim yiem Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ninh fongc horc ninh nyei maengc, ninh fongc horc ninh nyei dorn, bun cing ninh biux mengh taux ninh nyei sienx fim, Tin-Hungh yaac aengx a'hneiv ninh, weic zuqc ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz zoux cuotv ei jienv maaih sienx fim zoux nyei jauv. Noyaa gapv nzangv weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh sienx Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh ei jienv sienx fim gapv nzangv. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, Tin-Hungh a'hneiv meih weic zuqc meih sienx kaux Ziouv Yesu, weic zuqc meih hnamv sienx kaux Yesu, zipv Yesu benx Njoux Ziouv liuz, ih hnoi meih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, meih muangx Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh a'hneiv meih weic zuqc meih maaih sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem Ging-Sou fai yiem Ziouv Yesu ndaangc. Ging-Sou cingx daaih gorngv maiv maaih sienx fim nyei mienh maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh. Haaix dauh daaih kaux Tin-Hungh, haaix dauh daaih sienx Tin-Hungh oix zuqc sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv meih maiv sienx maaih Tin-Hungh, Meih kaux Tin-Hungh, meih daaih lorz Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih? Naaiv se mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Da'feix nyungc, zorng jienv zoux torngv-baaih, haih mietc Saadaan maaih douz nyei forng. Da'hmz norm wuoqc ginc, E^fe^so 6 zaang 17 yiemc, oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv muoc ndongx jienv, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei njoux en hiuv duqv dingc duqv njoux nyei jauv goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei njoux en yaac mv zeiz mbuo ganh zoux. Longc njoux en se Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hiuv duqv dingc duqv njoux nyei jauv, dongh Yesu siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se Ziouv nyei njoux en. Njoux en maiv zeiz mbuo ganh haih zoux, mv baac mbuo zipv daaih yiem Ziouv Yesu Giduc, zipv daaih ndongx jienv, zoux hlieqv muoc ndongx jienv, torngv jienv Saadaan nyei forng, torngv jienv nzuqc ndaauv, torngv jienv guv guaix nyei jauv yiem Saadaan, yiem orqv haic nyei mienv daaih. Naaiv se njoux en, benx mbuo nyei wuoqc ginc. Da'luoqc nyungc wuoqc ginc se nanv jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac se benx Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Yiem 17 yiemc, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv se dongh Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou nyei waac zoux Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic. Janx-baeng maiv maaih nzuqc ndaauv, meih hnamv daaih haih mborqv duqv hingh win-wangv nyei fai? Janx-baeng maiv maaih nzuqc ndaauv, mv dungx gorngv taux mborqv jaax. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih hnangv nor haih hoic duqv Saadaan, haih hoic duqv win-wangv, hnangv nor haih daix win-wangv, se gorngv meih maiv maaih nzuqc ndaauv. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac se benx mbuo nyei nzuqc ndaauv. Weic haaix diuc sienx Ziouv Yesu nyei mienh maiv maaih nzuqc ndaauv fai maiv maaih Ging-Sou nyei waac, cingx daaih maiv haih doix-dekc caux win-wangv, cingx daaih maiv haih ndo wuov hingh jiex Saadaan guv guaix nyei jauv, maiv haih hingh jiex orqv haic nyei jauv, maiv haih hingh jiex ndo wuov jaav nyei jauv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv maaih nzuqc ndaauv, maiv maaih Ging-Sou nyei waac, maiv maaih Ging-Sou nyei waac zoux nzuqc ndaauv, maiv maaih Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv haih daix duqv win-wangv, haih hoic duqv win-wangv, cingx daaih zuqc nduov, zeiz nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv zien haic nyei. Baulo fin-saeng beiv taux mbuo Giduc mienh hnangv janx-baeng. Janx-baeng dongh mborqv jaax nyei baeng oix zuqc maaih nzuqc ndaauv. Hnangv naaic, nzuqc ndaauv se longc jienv haic bun taux baeng, haih nanv jienv, haih mborqv duqv win-wangv hingh, haih noic duqv win-wangv nyei maengc se nzuqc ndaauv. Se gorngv mbuo nyei win-wangv maiv zeiz baamh mienh, mbuo nyei win-wangv, Giduc mienh nyei win-wangv se haaix nor? Saadaan, mienv nyei hungh. Hnangv naaic meih hnangv nor haih longc haaix nyungc haih daix duqv mienv? Meih nyei cong-mengh fai? Meih nyei zinh zoih fai? Meih nyei ndo wuov mengh dauh mengh hoc fai? Meih maaih nyei ga'naaiv fai? Meih maaih nyei hatc maaz fai? O, maiv haih lorqc, deix jauv. Weic zuqc naaic se beih zaangc nyei jauv. Mv baac mbuo haih kaux Singx Lingh, Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac nduqc nyungc, dongh benx nzuqc ndaauv, haih daix duqv Saadaan, haih hoic duqv Saadaan. Weic naaiv mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu longc Ging-Sou nyei waac daix mienv nyei hungh, Saadaan. Matv^taai Sou mbuo jangx duqv nyei fai? Da'4 zaang, da'1 mingh taux 11 yiemc. Saadaan daaih seix Ziouv Yesu nyei ziangh hoc longc Ging-Sou nyei waac, mv baac Yesu aengx zorqv Ging-Sou zoux nzuqc ndaauv daaih daix mietc Saadaan. Saadaan daaih nduov Yesu buo nyungc, gorngv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Yesu ziouc dau ninh gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv hnangv naaiv. Yesu dau Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kungx kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv, mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei joux-joux waac ni. Naaiv daauh nzunc dongh Ziouv Yesu gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yesu longc Ging-Sou zoux nzuqc ndaauv daix mienv nyei guv guaix waac. Mienv mbuox Yesu gorngv, meih za'gengh benx Tin-Hungh nyei Dorn nor, heuc naaiv deix la'bieiv benx njuov daaih maah! Seix Ziouv Yesu. Mv baac Yesu longc Ging-Sou nyei waac zoux nzuqc ndaauv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei waac nor, mbuo mingh muangx Saadaan nyei waac mi'aqv. Aengx da'nyeic nzunc, yie Saadaan yaac maiv kangv suei. Aengx da'nyeic ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, ninh dorh Ziouv Yesu faaux gu'nguaaic ndo wuov cing-nzengc nyei zingh oc, yiem Ye^lu^saa^lem, ndo wuov Tin-Hungh nyei biauv. Ninh gorngv mbuox, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn nor, biuv njiec gaax, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv Tin-Hungh oix paaiv ninh nyei fin-mienh goux jienv meih. Ninh mbuo ziouc longc buoz bouh jienv meih, maiv bun meih nyei zaux zong zuqc la'bieiv. Mangc gaax Saadaan. Saadaan ninh longc Ging-Sou. Mv baac Yesu gorngv, mv baac Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, maiv dungx seix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh ni. Yesu aengx longc nzuqc ndaauv, longc Ging-Sou nyei waac aengx baqv Saadaan, daix Saadaan suei mingh. Aengx da'faam nzunc, Saadaan aengx daaih dorh Yesu mingh mangc yietc zungv lungh ndiev maanc guoqv nyei ndau wuov njang-laangc liuz, mbuox Yesu gorngv, Se gorngv meih gueic njiec baaix yie, yie ziouc zorqv naaiv deix yietc zungv bun meih. Mv baac Yesu dau, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Weic haaix diuc? Weic zuqc nduqc dauh Tin-Hungh gunv nzengc naaiv maanc muotc nyei njang-laangc. Hnangv nor oix zuqc mingh baaix Saadaan liuz Saadaan haih bun, weic zuqc Tin-Hungh, Yesu yaac zoux Ziouv gunv jienv nyei. Mv baac Saadaan nduov ni. Mv baac se gorngv Yesu maiv maaih Tin-Hungh nyei waac, maiv maaih nzuqc ndaauv nor, zuqc Saadaan nduov mi'aqv. Naaiv nzunc Saadaan yaac suei weic zuqc Yesu longc Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac aengx daix Saadaan. Mienh muoz-doic, naaiv benx nyungc zeiv bun taux meih caux yie. Mbuo zuqc kaux Ging-Sou nyei waac, nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac, zoux Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hoqc hiuv Ging-Sou, gunv hiuv Ging-Sou camv faaux, mbuo gunv maaih nzuqc ndaauv laic faaux. Gunv hiuv Ging-Sou camv faaux, mbuo nyei nzuqc ndaauv gunv laic jienv mingh, haih baqv jienv Saadaan mingh, mv zeiz baqv mienh oc, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mbuo maaih Ging-Sou laic mv zeiz longc Ging-Sou mingh baqv mienh, hoic mienh. Mv baac mbuo horpc zuqc baqv, horpc zuqc daix nyei se Saadaan, mienv nyei hungh. Longc Ging-Sou nyei waac daix Saadaan guv guaix nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh bun mbuo zorng jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc weic bun mbuo haih souv duqv wuonv. Tin-Hungh longc Baulo fin-saeng kuinx E^fe^so Zingh nyei jiu-baang lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo oix zuqc souv duqv wuonv. Ninh mbuo maiv haih souv jienv wuonv, souv duqv wuonv yiem ninh mbuo nyei sienx fim. Ninh mbuo maiv haih souv wuonv se gorngv ninh mbuo guangc Tin-Hungh nyei mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Tin-Hungh mborqv jaax nyei wuoqc ginc juqv nyungc se zien leiz, zoux houh hlang, zoux horpc nyei jauv, zoux hlieqv-jaapv, zunh baengh orn nyei kuv fienx zoux heh daapc, sienx fim zoux torngv-baaih, njoux en zoux hlieqv-muoc, Tin-Hungh nyei waac zoux Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Naaiv deix juqv nyungc wuoqc ginc yiem jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo haih hingh duqv Saadaan, haih souv duqv wuonv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv haaix nor haih zorng naaiv deix wuoqc ginc? Mbuo se zuqc gueic njiec daux gaux, nyiemc zuiz, koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv ndaangc, bun Ziouv Yesu nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv ndaangc. Singx Lingh oix tengx yaac dorh mbuo, bun naaiv deix jauv haih zoux duqv, bun mbuo haih zorng zuqv jienv naaiv deix haih hingh jiex Saadaan mienv nyei hungh. Weic naaiv mbuo maiv zeiz bangc mbuo ganh nyei qaqv, mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh muangx haiz ih hnoi nyei kuv fienx liuz, oix goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih gunv goiv hnyouv nyiemc meih nyei zuiz, koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Maaih haaix dauh dongh dingx laaih leih go Tin-Hungh, ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, oix souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, daux gaux caux Tin-Hungh. Mbuo longc naaiv norm ziangh hoc nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Maiv gunv mbuo mv duqv yiem nitv fatv doic, mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh haih zoux gong yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei maengc. Hnangv naaic nor, yie lengc jeiv daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh bun hnyouv qaqv tengx meih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Yesu dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo, bun yie mbuo zorng jienv mborqv jaax nyei waac ginc, weic haih ngaengc jienv Saadaan guv guaix nyei za'eix. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv muangx haiz mouz laanh mienh ih hnoi dongh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv caux ninh mbuo gorngv waac, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, ken ninh mbuo nzuonx daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx bun mouz laanh mienh zipv meih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Yaac lengc jeiv daux gaux weic dongh dingx laaih nyei mienh ih hnoi ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx lengc jeiv tengx ninh mbuo. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo haih zorng jienv mborqv jaax nyei waac ginc, haih souv duqv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh yietc zungv dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.